Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Аефир аҿы Гагра Асҭандиа Рсоу, зегь раасҭа илахҿыху адырраҭара, Ақәыԥшра студиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Анна, Омар Кәаӷәаниа. Анна, бара зныкыр базхәыцхьоума аџьықәреи ахьынтәиааз? Сара излазбо ала, уара уи азку уаԥхьеит. Усоума? Аиеи, ибдырит. Нас астудиа уара иузынсыжьуеит. Аԥш аџьықәреи Американтәи Европа иаанагеит 1492 шықәсазы. Иара ус Америка аконтинент иахьаҵанакуа иаадрыхуеижьҭеи шьардаӡа ҵуеит. Ԥсадгьылс иамоу Американтә иҟарҵаз археологиатә ԥшаарақәа излаадырԥшыз ала, уажәтәи ашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡагьы ауаа иаадрыхуан уи. Европа зегьы раԥхьа аџьықәреи аарыхра иалагеит Италиа. Ҳара ҳтәылаҿ Ҭырқәтәылантә иаахәаны иааргеит. Аурыс фицар Еисголем иҩуан 1817 шықәсазы аԥсуаа час иаадрыхуаз аџьықәреи ауп ҳәа. Аха уаанӡа аԥсуа чаӷьа зеиҳарак ирымаз ахәыӡ дырҩегьых акраамҭа аҭыԥ иара иакын. 1840 шықәса шыҟоу ауп аџьықәреи фатәызгьы ҟашәазгьы мара рыла акыр иахьеиҳаз аҟынтә Аԥсны зегьы ианалаҵәа. Аџьықәреи хкқәа рацәоуп, иҟоуп аԥсуа џьықәреи хкқәагьы. Аԥсны еиҳа ианаалаз акыр шықәсазтәи аԥышәараҿы иалырхыз. Еиӷьны зхы аазырԥшыз аԥсуа џьықәреи хкқәа рахь еиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡоит алагажәи алаҭаҷаҷеи. Иҟоуп иара убас аԥшҭашь злырхуа, аԥшчычиа ҳәа изышьҭоуп аџьықәреи хкқәа. Ишдыру еиԥш, аџьықәреи шыла ауаҩы иалихуа рацәоуп, абысҭа, амгьал хкқәа убас егьырҭгьы. Иара убас арахә рзы аҟашәақәа раԥхьа игылоуп. Аԥсаатә рзы фатәыс ибзиоуп ишлаԥхьоу, ма иҿырпны, насгьы ишаӡоу, ахш шалоу, аԥшгьы аԥҳәгьы алахыхны. Аџьықәреи иара убас иалырхуеит аџьықәреи хәша. Уи хшәуп ажәлар рмедицинаҿы. Амедицинаҿы иара убас рхы иадырхәоит аџьықәреи ԥаҵа. Анкьа еиҳараӡак аџьықәреи напыла мацара акәын аус шадырулоз. Уажәы уи азкуп атракторқәа. Иара убас иҟоуп аџьықәреи ҭазгало, иҿызхуа, аԥҳә зырхуа, ихысуа акомбаинқәа. Убасала аџьықәреи иахьагьы, уи нахысгьы зҵакы ҳараку культуроуп. Омар, сара уара уеиԥш аԥхьара бзиа избоит. Ааигәа исԥыхьашәеит ашҳам иазку ажәабжьк, аинформациа даара аинтерес аҵоуп. Ус акәзар, астудиа бара ибзынсыжьуеит, иаҳзеиҭаҳә бзыԥхьаз. Аҩызцәа, ҳалзаӡырҩып Анна. Уи аинформациа бзиа аԥшаашьа лдыруеит. Саргьы исзырҵаз лара лоуп. Ашҳам ауаҩы дахәышәтәуеит. Испаниа аԥхьа Америка иананага, акыр уадаҩрақәа ирықәшәеит. Ара зегь шәарҭан дара рыԥсҭазааразы. Аӡиас хьқәа, агыгшәыг цәгьа хәыцқәа, атропикатә ныршәырақәа идырҷоз аҳауа хьанҭа. Аха зегь реиҳа Испаниаа рыцәшәон аиндеецәа рыхшақәа. Испаниантәи ари адгьыл харахь аекспедициа мҩаԥыргон ахьи араӡни рыԥшааразы, аха амаӷ ацынхәрас Испаниаҟа ашәқәеиқәаҵәа аарышьҭит. Уи излаҳәоз ала, аекспедициа иалахәыз аӡәырҩы аиндеецәа рыхшақәа иҭадырхеит. Арҭ ахшақәа хәшәы ркын шҳамла. Зны анемец ҳақьым Мартин Шлессер дызлахәыз аныҟәарақәа раан уи ицыз аӡәы ари ашҳам дагеит. Убысҟан аҳақьым иӡбеит ари ашҳам ихы иаирхәарц, астолбняки апараличи рыхәышәтәразы. Шлессер ари аамҭазы дихәышәтәуан астолбняк ала ичмазаҩыз аматрос. Уи ихәышәтәразы аҳақьым ихы иаирхәоз ахәшәқәа зегьы лыҵшәа роуамызт. Усҟан Шлессер иӡбеит ашҳам ихы иаирхәарц. Аха, рыцҳарас иҟалаз, аматрос акыр илаҽхьеит ичымазара азы, имыхәеит, дыԥсит. Уи иԥсра Шлессер ихаратәны 12 шықәса дҭакын. Ари аексперимент зыҟамлеит, аха Шлессер иус мыԥсит. Уи иациҵеит, ирҿиеит аҳақьым Џьеимс. Зны ашәарыцаҩ, аҭҵааҩы Ричард Билл Америка аӡиас Амазонка ахықәан дышԥшахьырсуаз, шәҭык илаԥш ақәшәеит. Уи аҩыза аиндеец урҭ ашәҭқәа зҭиаауаз аӡы дҭаланы, дыццаны дара рҿы днеир дшаҿыз, ауаҩԥсы ижьы зфоз аԥсыӡқәа рҽеибаркны ижәуеит. Ари збоз Билл имаз афатәқәа зегьы акәац инаркны, ирылажьны иҩыза иԥсы еиқәирхоит. Убри азы ари аиндеец Билл ииҭеит ашҳам хәыҷык. Ричард ԥыҭрак ашьҭахь дычмазаҩхеит. Уи имч илӡаауан еиҳа-еиҳа, ихы дзахәомызт ахәыҷы иеиԥш. Аҳақьымцәа уи изықәдыргылеит адиагноз апаралич ҳәа. Билл акраамҭа ахәышәтәырҭаҿы дышьҭан. Уи дызхәышәтәуаз аҳақьым Џьеимс иеиҳәон иныҟәарақәа ирызкны ажәабжьқәа. Зны машәыршәа игәалашәеит аиндеец ииҭаз ашҳам. Аҳақьым игәалашәеит иара убас Шлессер иексперимент, уи ашҳам ахархәарала апаралич ахәышәтәра иҽшазикыз. Иаргьы иӡбеит ичымазаҩ шҳамла дихәышәтәырц. Абар ассир, ашҳам ари ауаҩ ишьапы дықәнаргылеит. Џьеимсгьы егьырҭ аҵарауаҩ еилыркааит аиндеецәа рымаӡа. Урҭ амаҭ ашҳами аҵиаақәа рдацқәеи ишрылырхуаз рыхҿақәа рыхәшәыркра. Абас ашҳам хәшәхеит ауаҩы изы. Уажәы ажәа лаҳҭап ҳҩыза Саломеиа Қаџьаиаԥҳа. Саломеиа далацәажәоит зыԥшра цәгьоу, амшын аҵа иҭоу аԥсыӡ ду. Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Бзиа избоит аԥсқәеи аԥсаатәқәеи ирызку аԥхьара, еиҳаракгьы зыԥшра бааԥсу. Узыршәо ирызку ҷыдала исыԥшаауеит. Амала сара урҭ сырцәаӡом. Ҳара ҳгәыԥ аҟны амамыршәагақәа ирызку асиужетқәа схахьы изгеит. Иаҳҳәап, ишәаҳахьоума шәара Морской чёрт ҳәа? Аҵыбла ахьӡ аԥсышәала. Ахьӡ аԥсышәала ишыҟоу аилкаара акыр сашьҭан, нас ажәар аҟны исыԥшааит. Аҵыбла морской чёрт ҳәа захьӡырҵаз жәдыруазар? Аԥшразы, иауҿаҳар аӡаҵаҟьа угәы ҭҟьоит, амшын еиқәагьы иҭоуп. Ахы еиҳа еиҳауп ахәамц аасҭа, аҿырҟьара даара идууп, ацлымҳәа аҿы иаԥыҳәҳәоит. Иумбара иҟоузеи? ахаԥыц рацәа рыԥхны иазыҵагылоуп. Аҿы аныркугьы ахаԥыцқәа кылыҳәҳәоит. Ацәы акәзар, иҵәырҵәыруа иҟоуп, алассақәа ахагәҭа џьара иқәгылоуп, излабогьы сеидру. Уажәы-уажәы аҿы аанартуеит, ахаԥыцқәа рыла ҳаршәуеит. Зны-зынла ицәоушәа ахәда абжьы цәгьа ахылҵуеит, аҿы ахьаарҭо ажьқәа ацрыҳәҳәоит. Иџьашьатәӡам морской чорт аҵыбла ахьахьӡырҵаз. Џьара тәыҩақәак амазҭгьы, зынӡа ахьӡ-аира еиқәнагахон. Аҵыбла ацра мацара акәымкәа, иагьныҟәозаап. Абар дырҩегьых ассир. Агәы ныҵарсны еиҭацоит, ишьҭыԥ-шьҭыԥуеит. Ижәбама шаҟа аинтерес аҵоу аҵыбла? Сара иҵегь уи амшын ҵыбла иазку ажәабжь даҽазны сазааҭгылоит. Иахьала абзиараз! Аҩызцәа, ҳара, Омари сареи, даара иаҳҭаххеит амаҭәа аҭоурых ҳалацәажәарц. Аиаша шәасҳәап, исзымдыруа акыр саҳаит. Аинформациа еизаҳгонаҵы. Амаҭәа аҭоурых, ажәытәан абырзенқәа, аурымқәа, хацәагьы ҳәсагьы иауз амаҭәа ршәырҵон, абар рҽылҳәаны рыҽхырҩон. Избан, шәгәы ишԥаанаго, аҩызцәа? Анна, бара бышԥазхәыцуеи? Сара сгәаанагарала, аҭирацәцәа амаҭәа ауаҩы ицәа иақәыршәны аԥҟашьа рымҵаӡацызт усҟантәи аамҭазы. Биашазаргьы ҟалап. Амрагылахьтәи атәылақәа рыҟны инхоз аҳәса, ахацәа реиԥш амахәаҷ еиқәақәа рышьарҵон. Европа иқәынхо, аамысҭашәала зхы мҩаԥызгоз ажәытә аамҭақәа рзы ахацәа еиқәақәа хкы рацәала ирышьарҵо ианалага, аҳәса иныҟәыргар ҟамло аԥҟара шьақәдыргылеит. Аԥҳәыс лус ачыс ҟаҵароуп акҿаҩраҿы ҳәа иазгәаҭан. Ахацәа реиԥш аиқәақәа рышьарҵаларц зинла иҟарахар ҳәа иацәшәеит. Абжьаратәи ашәышықәсқәа рзы аԥҳәыс хаҵа маҭәала деилаҳәазар, дрыпапуп ҳәа амца дагәыларбалон. Аимператор Наполеон аԥҟара аԥиҵеит, аҳәса хаҵа маҭәала рҽеибырҭо шыҟамло ала. ХЗ-тәи ашәышықәсқәа анҵәамҭаз амаланыҟәатә спорт аҳәса хаҵа маҭәала рҽеилаҳәара амҩа аанартит. Аиеи, ацгәы ушьҭӡаны амаланыҟәа ақәтәара уадаҩуп. Убри азы спорт маҭәаны ирыԥхьаӡо иалагеит аԥҳәыс хаҵа маҭәала лҽеибыҭара. Ажәытә аамҭазы имаҷӡан еиқәа костиумла зҽеилаҳәаны аџьар рацәа ахьеизоз иҽырҭоз аҳәса. Ус еиԥш агәаӷьра злаз маҷын. Амала актриссацәа зны-зынла ус еиԥш ирылдыршон. Аха актриссацәа урҭ актрисацәан, иранарыжьуаз рацәан. Шәазхәыц, аресторанқәа рыҟны ашә илагылаз, хаҵа маҭәала еилаҳәаз аԥҳәыс дыҩнеимҵар илшон. Азин иман усҟантәи аамҭазы. Аамҭақәа акыр рҽырыԥсахит, рҳәоит ҳаиҳабацәа. Аӡӷабцәа ҳгардероб аҿы хымԥада иҟоуп аиқәақәа, еиҳарак аџьынс еиқәақәа. Аиаша ҳҳәап, иманшәалоуп аԥсҭазаараҿы. Зынӡа агәкаршәра аҭахӡам. Иԥхабмыршҭын аамҭақәа рҽырыԥсахыр шалшо. Иҟамыз аамҭақәак аԥҳәыс хаҵа маҭәала лҽеилаҳәара аныҟамлоз. Уажәы иҟалоит? Ԥыҭрак ашьҭахь уи модамкәа иҟаларгьы ауеит. Суқәшаҳаҭуп, аха уи ҳара ҳахаанхарым. Уажәшьҭа иаамҭоуп амузыкатә ааҭгылара. Ҳазыӡырҩып ашәа. Адырраҭара иазалхыз аамҭа нҵәеит. Ихыркәшатәуп адырраҭара. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥш», астудиа Time. Астудиаҿ аус ҳуит Саломеиа Каҷаиаԥҳа. Иара убас ҳара, Анна, Омар Кәаӷәаниа. Абзиараз!